Hujan lebat yang mengguyur wilayah Majalengka hari Senin mulai sore sampai malam tanggal 4 Februari tahun 2019 menyebabkan tanah longsor di Desa Lewi Kujang, Kecamatan Lewi Munding. 1 rumah ambruk dan 4 rumah lainnya. Derasnya hujan yang mengguyur wilayah Kecamatan Lewi Munding sejak pukul 4 sore hingga pukul 8 malam hanya membuat 1 rumah milik Reni dihantam longsor di bagian belakang rumah. Rumah yang dihuni 1 keluarga itu nyaris ambruk. Dari pantauan sebagian tanah di bawah tembok belakang rumah tergerus longsor dan dinding rumah alami retak-retak. Anggota TNI Polri dan Satpol PP segera mengamankan isi rumah dan mengevakuasi ke rumah kerabatnya sementara waktu. Reni mengatakan, saat hujan besar ia sedang berada di ruang tamu. Beruntung dalam insiden tersebut tidak ada korban jiwa. Dia dikejutkan dengan suara gemuruh dari belakang rumahnya. Saat dilihat ternyata tanah bagian belakang rumahnya sudah tergerus longsor dan sebagian badan rumahnya nyaris ambruk. Saya sempat takut saat ada suara gemuruh. Ternyata terjadi longsor tepat di belakang rumah saya, ungkap Reni. Sumber berita website intahijau.com.